Mimmo, ammo Oh, Fran, scappa, sta pigliando fuoco tutto questo No, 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 no No, Mimmo, non ti preoccupare Tutto a posto, tutto a posto È la scheda grafica, Mimmo Questa è la scheda grafica? Eh sì, è la scheda grafica, non ti preoccupare Tutto sotto controllo Vabbè, se lo dici tu Sì, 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 sì A posto, a posto Te lo preoccupate? No, no, vai tanto No, tutto a posto Tutto a posto, tutto a posto, Mimmo Veramente, over, non ti preoccupare Un abbraccio Un abbraccione Ciao, Mimmo, saluti a tutti Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao